Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Marcor 6 tarík, 2025. Miu TV-r torfóttu añí onorar bái Solman. Miu TV-t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Golot ham goríbo de híba ze tonzim óibok, Rohingya thíyaye muútuçí zobab di. Yar baade héd mazí Muhammad Nurore kúni goijjé de sairgúa kúni dóra háiye. Iín Rohingya thíyar meénnotor zoriya dóra háiye de. Yíanolla bóli Miu TV-ttún kule Rohingyare cúkuriya zanair. Rifúzir kemor mazé zoto hoñsora, gondagiri, gundagiri, miságiri goijjé, abar húunoré hók banaibállai aró hodún midiya loi farok, WhatsApp loi farok, kule Rohingya thíyare andarot rakkíl. Ek kemp 20 blok M23-ottún héd mazí Muhammad Nurore mari félonor baade íbar bou Somira Begome Ukiya tánat zaiyéne ekkán mamla goijjíl. Ei mamla híyanor silsila loiyóre éçe bútottún sairgúa katel dóri faijjé. E dóra háiye de katel ín óilde Nur Husen, Kamal Husen, Siddik edde Zubair. Aró nozon dáigiyé bóli zana giyé. Kemfottú faiyé de riport mutabek Toiyub, Siddik, Zubair, Kamal Husen, Rocid, Caker e manúic ín kúnir mamela híyanoré anjam dibállai e manúic ún sobse beci zorito accíl de híyan zana giyé. Héd mazí Muhammad Nurore maronor fore Bangladecór uggúa midiya ITN hoó de híbattún ekkán fothó uiththé Muhammad Nuror. E fothó híyanor kunottú uggúa logo diyé RSO-r. E RSO-r logo diya fothó ekkán tulíyore ITN or torfóttun yían zanaitó saádde héd mazí Muhammad Nurore RSO e maijjé de. Ehón hotá óilde héd mazí Muhammad Nuror bou Somira Begome Ukiya tánar mazé 13 zon manúicor nam diyóre ekkán mamla goijjé. E mamla híyanor mazé ze 13 zon manúicor nam diyé, e manúic hún ekzonó RSO loi honó taalluk asé ki nái, yían rifúzi hár uggúaye zane. Ehón añára honíkkare basaidde no, yáto honíkkare théli didde héen no. Añára hákikotan ze manúiccúaye kúni goijjé, ze manúiccún e kúnor ham yíanor mazé accíl, úunoré tuwai tuwai fúrai dibálla bóli añára hár uggúa Rohingya ekmot. Ze sairzon kúni APBn fulicor átot dóra háiye, yar baade aró ze nozon dáigiyé, e manúic 13 zon iín ARSA loi taallukat asé de, endilla hóboró añára faiyí. Endilla kúni goré ókkol, ze tonzimor óibok, ze gurúfor óibok, ítare añára hár uggúa Rohingya ettefak ettehad óiyore ei kúni híinoré rifúzir kemfottún fúrai féla foredde. Yar baade aró ze nozon kúni dáigiyé, e nozon húunoré añára hár uggúa Rohingyaye ze ziyót fare híyottún tuwai tuwai baijjaiyóre Bangladecór hókumotor átor mazé tuli do. Yar baade sámme endilla hádesa no fán añára hár uggúa Rohingya ettefak ettehad óiyore húciyar ói zaga foribó. Kúni ókkolor mukabelar mazé tíya foribó. Rohingyar kualor duk aijjó no fura. Yar age bout dhoóñr dhoóñr kúni ókkol guzori giyé goi. Yar baade sámmoddi aró dhoóñr dhoóñr kúni ókkol uçíbolla kucíc wagera gorédde. Guzori giyé de thaimor mazé ze goltigín óiye, héndilla goltigín sámme no óibolla hár uggúa Rohingyattún ettefak ói zaga foribó. Rohingya thíya zodi ettefak tákile zeto boro gundaye gundagiri goríbar kucíc goríbo gorók, Rohingya sámmoddi gorí no faribó. Onorá kule Rohingyaye héd mazí Muhammad Nuror kúni ókkolóre tuwai tuwai dóri do. Íba ze tonzimor manúic óibok goi, ze tonzimor guruf óibok goi. Yar baade héndilla aró zará kúni ókkol golot niyot loiyóre lorasora gorédde héndilla hóbor faile, ítararé yó dóri dóri kutta kuri kuçafán baijje baijjeyóre Bangladecór hókumotor átor mazé tuli do. Rifúzir kemfor mazé kúni ókkolór honó zaga nái. Kule Rohingyattún sámme aró húciyar ói zaga foribó. Kiyólla bóli hoilé, yar age WFP ttú racén dito de héntu oddók homai félaiyé. Yar age dito de yar oddók sámmor mazé te faiba de. Ótolla bóli manúic ókkol aró gordicot foribár hálot asé. Éñtte kún háraba, dhahati, suri iín bari zaibó de hálot ói zaibói. Éñtte Rohingyar nizor muckilor sámna nize goríbollai, nizor muckil nize hól goríbollai toiyari luwa foribó. Honó uggúa zaleme zodi Honó manúicor uore, honó Rohingyar uore zodi zulúm goille, ezzonor uore zulúm goille 10 zon tíyo. Zodi endilla hálot banai faijjí de óile, tóile añára Rohingya ól kamiyab. Añára Rohingyar bútore ek báiyollai arek báiyor muhábbot asé, yían sabit óibo. Eéñtte duccone ducconi goríte dhoraibó. Honó zaleme zulúm goitté dhoraibó. Eddúlla hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.